Менің есімім Ахметова Рима, жасым 17-де және Алматы қаласынан келдім. Мен қазіргі сәтте колледжде оқып жүрмін, музыкалық колледжде. Мектепте оқып жүргенде, 5 жасымда музыкалық үйірмеге қатысқанмын. Және сол жерде бірінші рет сахнаға шығып, микрофонды дұрыс қолмастап үйренгем. Музыкалық мектепте оқыған бір жағынан қиын, өйткені сен өзіңнің бос уақытыңды тек музыкаға арнау керексің. Менің далада жүргім келді, ойнағым келді, өйткені бала болатынмын. Бағаларым нашарлай бастады. Бірақ енді өнер жолынан кетпеймін. Мен үшін Қазақстан дауысы жобасы менің мақсатыма, арманыма апарар тағы бір қадам деп санаймын. Жеңіске жетемін ба, жетпеймін бе, бұның барлығы менің бағыма байланысты. Өйткені менің қарсыластарым өте мақты екенін көрдім, не болса да дайынмын. Қандар мен мырзалар, бізге ғана бұл жерде тәуелді қалай өтуінің. Е? Кеттік. Бірай қайлап алайық онда. Римаға жақсылап тұрып шапала құрып, бір қолдау жасайықшы. Рима! Вау! Hit the road, Jack, and don't come back home. On, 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 on. Hit the road, Jack, and don't come back home. Бұндай ән енді орындалып жатқан кезде жай тұру мүмкін емес, билеп тұру керек. I guess if you say so, what's back my things that go that you right with the road check. It don't come back no more, no more, no more, no more with the road check. And don't come back no more. My feet someday. Don't cry if it all, cause it's understood. You ain't got no money, you just ain't no good. Oh, I guess if you say so, I have to pack my feet and then I have to go. I'll have to go. Саған. Есіміңіз кім? Менің есім Ахметова Рима. Рима. Жасым 17-де, Алматы қаласынанмын. Рима. Қайда оқисың, Рима? Алматы қаласындағы музыкалық колледж, Чайковский атындағы. Чайковский атындағы, аха. Кімнен естідіңіз? Не себеп болды? Неге шешім қабылдадыңыз дәл осы Қазақстан дауысына келу? Не себепкер болды? Негізінде мені ұстазым тіркеген болатын осы жобаға.
Сол. Енді осында тұрмын. Ұстазың кім? Жанбол Төлеуович. Мұғалыма сәлем айтып бар, рахмет айт. Я керемет тәрбиелеген. Мен бұл әнді мың рет естіген шығармын, бірақ сенің интерпретацияңда, сенің орындауыңда, сенің баяндауыңда, сенің суреттеуіңде, сенің иіріміңде, сенің диапазоныңда мен бұлай естіген емеспін. Көп рахмет. Ғажап, алтыным. Супер, супер. Мен де Сәкемен келсем, мынандай біз үйреніп қалғанбыз, it's Roja. Міндетті түрде ол салмақ, дауыс, драйв болады. А бұл жерде шай ғана ойнап қойып, техникан өте мықты, тембраны қалай, тыңдай бергің келет, жоғары нотаға шыққан кезде фишкаларыңыз мүлдем керемет. Свист мен сездім. Сығырады ноғыз, ең сондығы сығырады. Сығырықты жасадыңыз, көрдіңіз ба, сығырықпен бұрғыз келеді күнде түрде. Мен білдім сен келетін, және Рима, сен міндет түрде менің тобыма келуің керексің. Неге міндет түрде? Өйткені, Рима екеміз өте ұқсас біз. Жоқ, ұқсас, аттас зарядтар бір-бірін тебет. Жоқ, кешіңіздер. Я, плюс пен плюс қосылса, керзінше екеу бір-біріне жақындай алмайды дейді ғой. Рима, ойлан, өтінемін, келші мен тобыма, өте мұқтысың сен. Ек, құшқардың басы бір қазанға сыймайды. Екеу ұрсып қаласындар. Ұрсыпаймыз. Маған бұндай балапан керек менің тобыма. Мен өте көңілдім. Мен де көңілдім. Көңілділер нақты отыр. Бәрі түсінікті. Ешқандай андай, бұлай, несіз. Қазет, әлім жеттік сізе. Өзің көрсету... Көмектеспейм, сөзбен көмектеспейм мен. Болды. Өз сөзді қорыңмен сөйле. Жақсы. Мен де дежавю отыр қазір. Дәп сол айтқан едіңіз. Ал Рима менің тобыма келген еді. Дежавюді. Рима, мен көріп тұрым. Бұл сәт болған біздің өткен өмірімізде. Қазір де қайталану керек сол. Сондықтан... Дежавю. Дежавю. Бұрын қайталаң бұрын болған болса, жетіске жетпеген болсаң, не істейсің ол тағы қайталап? Не керек бар сол? Сол жүрген жолмен қайта-қайта жүріп, не қажеті бар сол? Айт қаншалықты керек сол? Жақсылап тұрып ойланып, бір шешім қабылдаңыз. Маған келсеңіз, мен өте-өте қуанышты боламын. Диман өзі күткен жоқ, төртеу бұрылатын. Сіздердің барлықтарыңызбен танысқаныма қуаныштымын. Және де бұл мен үшін өте қиын шешім болып табылады. Енді Рима, сен бұл жобада қай тәлімгер таңдасың да, қай тәлімгерді ренжісің? Ешкім ренжімейді. Бірақ мен сенің дауысыңды кәдімгі жалғыз Қазақстан емес, әлем естігенін қалайым. Рахмет. Барлықтарыңызға рахмет. Бірақ мен әлемді таңдаймын. Жоқ, ана әлемді дейді, жалпы әлемді айтып отыр. Әлем. Рахмет, рахмет таңдауыңа. Енді мен ойлайым, Рима әлеммен әлемді жаулайды деп. I am at no Marathon, Marathon, at the road, yeah. I am at no more. Жарайсың.